Kadén sing ulah cicing kadén. Sing nak luwung. Luar biasa tuh. Menjadi inspirasi raga sebagai generasi muda. Dari kecil. Dari kecil mau melajah ngigel. Oh, hilang lah bulu ini. Berarti mulai bulu yo. Sing luglék raga. Bener. Tukang sapat sira niki. Sapat jebos nggih. Ayo, Bang, menjok nih. Tapi hebat, uling cenik bo bisa ngigel rangda. Bener, uling cenik, apalagi kayaknya. Tapi sebelum bisa ngigel rangda, ané Adit nih uling TK sudah menarikan barong cilik pertama kali niki Adit luar biasa, tepuk tangan dumun. Bener. Pertama kali Adit niki sudah menarikan barong, TK bo ngigel barong. TK bo ngigel barong, dugas nu ibu nih mengandung nebak terus. Nebak rangda? Sing. Nebak. Nebak basang ibu kan biasa kéné hamil tuh. Tuh. Oh, kadén cang bapak ada nebak. Eh, kalau itu kan, oh, au. Cik, jenuh. Yén tuni ada rangda cilik. Bener. Jani ada bén cilik. Barong. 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 Au. Apa barong au, bungut cik? Nen, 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 nen. Oh, benar. Barong, barong buntut. Karena tidak misi ikut. Ikut buntut. Kalau isi ikut, barong lengkap. Wih, barong lengkap. Lengkap ikut nih bareng. Oh, mungkin dijual terpisah, mungkin. Kenapa barong itu buntut? Kenapa barong itu Karena pegat. Ikut nih sing bareng pegat. Buntut tadi nih. Ah, cicing. Lah, semprot jadinya di Baygon. Lu cengken. Semprot, cres, cres, cres. Lah, gitu. Tegak dia. Cengken. Tegak, plak. Hah? Eres dia jadinya, Bu. Eres, eres, eres. Percis masih cara kuluk. Ci, bos kita sing ngerti, Ci. Bener, Ci. Nih barong cilik juga. Bener. Barong cilik dari Dari rumah sini. Majagoran yuk. Eh, saya sih. Oh. Inggih. Baik. Nih. Ci, nak itu nih barong cilik dari uling ijo asli nih. Nah. Dari Denpasar. Bener. Luar biasa. Luar biasa, jojoh masih semeton. Uling jojoh, orang ayah. Mai. Bener. Kemong Witani. Kemong Witani luar biasa. Betul. Sudah siap niki barong ciliknya? Ampun? Ya, ampun? Ya, penari barong ada nih. Eh, Mang Ta. Kena, eh, Ci. Oh, ada nih Mang. Bisi Ta, Mang Ta. Saya gitu cang nyautin tuh. Mang Ta. Magelan nih. Oh, si magelan. Ini nak luar biasa masih. Nah. Oh. Udah siap nih. Ya, coba. Ampun, ampun. Ampun. Ya, tukang kendang. Ya, ya, kena. Jangan kena. Ini. Eh, ada cimuk, Bang. Oke. Oh, niki tukang sorot kamera niki, nggih. Nggih. Tepuk tangan yang meriah. Iya. Iya, hormat, hormat dulu, hormat. Hormat, hormat, aduh. Isi kancut, isi kancut. Sreng, gitu. Hormat, hormat. Hormat, hormat. Oh, kamera. Oh, iya. Kena di kilogram, kena ya. Bungut ci kilogram. Eh, kemplong nas kamari, Gus. Ci kemplong. Ci Wah, itu, Ci. Oh. Iya, iya, turun, turun, ya, turun. Wah, oh, ada penari bajang, Mas. Oh. Ini, penari bajang kita. Ngigel barong, ngigel barong, sing bajang, sing. Oh, si bajang. Eh, oh, pas nih. Kita mesti, kamu turun karang. Eh, adi bisa kan itu? Kengken nih. Itu, itu, itu. Hah? Kengken kan nih? Kalah. Nah, kengken nih. Ini kene carane nah. Ah, ini tahunnya sih diberingkit sih. Berangkat, Bos. Bajang dijual terpisah. Antum nak malu tuni di tengah, dan terus ke muka, nah gitu nah. Sing antum nih, itu beli utang Pak Ngejer gitu. Oh, oh, siap nih. Oke. Oh, sampun. Oke. Eh, tukang kendang, sira adane, Gus? Ada, ada. Eh, dingan, eh. Pas gitu, sira adane. Ayo. Masa sing dingeh sih? Ulang, men, kok. Sira astane? Gus Lembu. Gus Lembu berarti nih mangto sampi gitu. Sing, sing, cing, ngai, sing. Itu apa? Sebuah nama. Nama. Benar. Ada makna pasti yang terpendam. Mari kita saksikan bersama Agus Lembu kesarengan Mang Ta. Luar biasa. Tepuk tangan yang meriah. Ngiring. Aduh. Thank you. Thank you.